peugah bak jasa ulôn tuan. Yaumit Taghabun tidak mengerti banyaknya. Hari himpunan. Kan tasawuf. Ha? Tasawuf. Ya? Tasawuf. Tasawuf peue nan? Nyan ileumèe nyang sangat meudalam. Ah, kamu tingkatkan tata meuganai. Hana teuoh deh. Ah, makna ilmu sufi. Nyang penting ureueng-ureueng sufi. Ilmu tasawuf, ilmu sufi. Sufi, makna sufi nyang pertama meningkat manusia. Phon teuh lahé bak ibu teuh mantong taéh. Tingkat pertama geutanyoe phon taéh, tingkat kedua baru jih taduek, tingkat nyang keulhèe baru jih taneueng, tingkat keupeuet baru jih tanyoe. Nyan keuh ilmu sufi. Lé geutanyoe payah paham diri droe teuh lagèe nyan. Nyoe that-that kamoe hai katanya. Meunyoe moe jeuet, bèk amai hana gèt moe. Aku ureueng bak adat moe kan. Moe nangis. Nyan, beutôi ya. Daripada amai hana jauh, bèk jauh gèt moe kata. Moe mata nak dia nangis. Tanyoe tauhid na muphom lom, tapi meunoe tasawuf. Ka meunan? Sabab meunoe bak pesantren, ileumèe tasawuf, ibaca ka.